นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิอิโตปรังสักจังธัมโมโสตโพติในโอกาสต่อไปนี้ก็เป็นเวลาฟังธรรมะในพวกเรานั่งสมาธิสบายๆนะเท้าขวาทับเท้าซ้ายหรือทับซ้ายทับขวาก็ได้ให้เราแผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขเรามีความสุขน้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะก่อนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้พวกเราแม้จะสรรเสริญคุณของท่านเหมือนนกตัวน้อยๆส่งเสียงร้องในอนันตจักรวาลคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์พระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วคุณของสงฆ์สาวกที่ประพฤติปฏิบัติสืบกันมาจนถึงปัจจุบันปฏิบัติตามหลักธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเวลานี้เราจะฝึกจิตเรียนรู้ในธรรมะแม้ว่าจะเป็นปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังแต่ถ้าเรามีจิตที่สงบเราอาจจะไม่รู้ภาษาที่อาตมาพูดอยู่นี่แต่ภาษาใจคือความรู้สึกสัมผัสกับธรรมะเกิดขึ้นได้ในสมัยพุทธกาลบางครั้งแม้แต่กบที่ฟังเสียงธรรมะของพระพุทธเจ้านะก็ถูกคนที่เลี้ยงวัวเนี่ยเอาไม้เท้ากระแทกลงไปที่พื้นดินโดนกบตัวนั้นตายกบก็ไปสวรรค์นั่นนะนี่คือกระแสแห่งธรรมอันนี้ธรรมะก็ขอนน้อมนำธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยมาพูดให้เราฟังซึ่งพระองค์ได้สอนเรื่องวิมุตติความหลุดพ้นเนี่ยเป็นอย่างไรฆราวาสจะเข้าถึงความหลุดพ้นได้ไหมพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตทุกดวงแหละผู้มีศรัทธาปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้นะเพราะอะไรก็เพราะว่าธรรมะเปิดเผยอยู่แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จะมาตรัสรู้หรือไม่ได้มาตรัสรู้แต่ธรรมะนี่เปิดเผยอยู่แล้วคือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นรูปร่างกายของเรานี่ก็มีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นมาเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไปตัวเวทนาตัวสัญญาตัวสังขารวิญญาณก็เหมือนกันมีเหตุมีปัจจัยก็เกิดขึ้นหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไปพระสัชชิเถระเจ้าก็นำธรรมะข้อนี้นะไปเทศสอนพระสารีบุตรว่าพระพุทธเจ้านั้นน่ะสอนว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดเมื่อเหตุดับธรรมทั้งหลายก็ดับไปด้วยธรรมทั้งหลายก็คือทุกอย่างเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมมีสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
นี่การทำสมาธิก็เพื่อบ่มกำลังของเราให้มีกำลังความสงบของจิตเพราะถ้าจิตไม่สงบก็จะมองไม่เห็นธรรมะเพราะปัญญาไม่เกิดแต่ถ้าปัญญาเกิดนะเราจะเห็นนะว่าร่างกายนี้ที่เราหลงว่าเป็นเราเนี่ยไม่ใช่เราแล้วเมื่อไม่มีอะไรเป็นเราแล้วใครมาเป็นคนปฏิบัติล่ะก็ผู้รู้นี่แหละที่จะฝึกจิตให้รู้เพราะจิตก็ถูกกิเลสคือความหลงครอบงำอยู่ก็ต้องสร้างความรู้ขึ้นมาให้จิตของเรารู้ตามสมมุติจิตก็จะวิมุตติหลุดพ้นออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นอุปทานได้ช่วยชั่วคราวการหลุดพ้นได้ชั่วคราวนี่ก็เรียกว่านิพพานชั่วคราวเราจะพบกับความเย็นความว่างและมีความเห็นที่มันถูกต้องเห็นสรรพสิ่งเกิดดับเห็นทุกชีวิตวิ่งไปสู่ความตายเห็นบ้านเรือนเนี่ยที่มนุษย์อาศัยกันอยู่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่หลังโตเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตามก็เห็นว่าทุกจิตทุกดวงอาศัยอยู่นี่มันจะมีไฟคือความชราความเจ็บความตายนี่กำลังเผาอยู่เมื่อเราอยู่บ้านสักหลังหนึ่งถ้าไฟมันไหม้เราจะต้องพยายามออกจากเรือนจากที่พักจากบ้านนั้นเพราะว่าเห็นโทษแล้วความตายใกล้เข้ามานักปฏิบัตินี่ถ้าเกิดความรู้ขึ้นอย่างชัดๆนี่จะเห็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอุปมาเป็นการเปรียบเทียบจะเห็นเลยว่าความแก่เจ็บตายมันใกล้กับเรามาแล้วนะอยากสมมติว่าอีก50 ปีเราถึงจะแก่จะเจ็บจะตายแต่ถ้าเห็นในจิตเนี่ยมันเห็นอยู่ขนาดนั้นเลยเห็นว่ามันใกล้จริงๆมันล่นระยะทางจากใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆแม้อย่างนี้จิตมันจะตื่นกลัวเห็นความจริงมีปัญญาคำว่ากลัวนี่ไม่ใช่กลัวจะตายนะกลัวว่าจะไม่มีเวลาปฏิบัติละมันพวกเรานี่แหละเข้ามาอบรมกันตอนนี้ก็เราเห็นโทษแล้วว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนก็เข้ามาปฏิบัติฝึกอบรมจิตในการทำสมาธิโดยมีทานการให้การเสียสละเป็นพื้นฐานของจิตใจเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันบุคคลอยู่แล้วก็มีศีลเนี่ยศีลนี่ก็เป็นศีลของผู้ที่ต้องการความสงบจิตอันเป็นสมาธิเพื่อความพ้นทุกข์ไม่ใช่สมาธิเอาไปใช้อย่างอื่นสมาธิเพื่อพัฒนาจิตให้หลุดพ้นจากอุปทานแม้ชั่วคราวนะเราก็จะเห็นชัดเจนจะเห็นชัดเจนตรงนี้เราก็ฝึกภาวนาเนี่ยความเพียรเราจะมีโดยไม่ต้องบังคับละเป็นเองแต่ต้องดูได้ว่าการฝึกอย่าให้เคร่งเครียดเกินไปเมื่อเราอยู่สบายๆลมหายใจแล้วก็เข้าก็ออกอยู่แล้วเราก็ไม่รู้สึกทุกข์อะไรเมื่อเรามานั่งกำหนดลมแล้วก็ปล่อยสบายเพียงรู้เข้ารู้ออกพยายามให้สติเราอยู่เท่านั้นแหละถ้ามันคิดมากเกินไปก็สวดมนต์มากๆให้จิตสงบให้ได้เป็นกรรมฐานสรุปแล้วกรรมฐานที่สอนมาทั้งหมดจะเป็นรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธสวดมนต์อิติปิโสภควาจนถึงพุทโธภควาติอาการ32อสุภกรรมฐาน10และการกำหนดสติรู้การเคลื่อนไหวไปมาของร่างกายที่เราทำกิจวัตรหน้าที่อาบน้ำแปรงฟันทานข้าวเราก็มีสติถูบ้านกวาดบ้านทำครัวก็มีสติอยู่ในปัจจุบันเรามีความคิดต้องวางแผนต้องวาดรูปก็ให้มีสติปัจจุบันไม่คิดสงสัยไปไหน
ไม่วิตกกังวลไปในเรื่องต่างๆซึ่งเราแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราอยู่ปัจจุบันแล้วจิตสงบก็จะมีปัญญาแก้ไขได้ในทั้งเรื่องปัญหาในชีวิตประจำวันแล้วก็ปัญหาในจิตที่เรายังยึดอยู่ติดมันยึดมันถือมันอยู่คราวนี้กรรมฐานทั้งหมดนี้จะเป็นพิจารณาธาตุสี่ก็ตามนะในความตายรวมแล้วก็คือทำให้จิตเราสงบเราสังเกตดูไหมจิตของเราวันหนึ่งนะมันคิดนึกปรุงแต่งไปสารพัดอย่างแล้วส่วนมากมันก็คิดไปสิ่งที่ไม่ดีก็มากสิ่งดีอาจจะน้อยแต่ก็ไม่เกินวิสัยของพวกเราแล้วก็ปฏิบัติถึงจะคิดมากคิดไม่ดีเราก็ละไปเหมือนก้างปลาอาหารที่ไม่มีประโยชน์เราก็ละไปกระดูกหมูกระดูกเป็ดกระดูกไก่เราก็ทิ้งไปทานแต่เนื้อความคิดที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปความคิดที่ดีเราก็หยิบขึ้นมาเอามาทำทางกายวาจาใจที่ดีแล้วก็หมั่นศึกษาธรรมะหมั่นฟังธรรมะหมั่นพิจารณาธรรมะเมื่อเรามีความตั้งใจที่แน่วแน่มีอุดมการณ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็คือความว่างที่บริสุทธิ์ที่ไม่จิตไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดทั้งนั้นเลยเราลองฝึกดูสักชั่วระยะหนึ่งละว่าจิตที่ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งนู้นสิ่งนี้มันทุกข์การทำความสงบนั้นก็เพื่อไม่ให้จิตเราไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดทั้งนั้นแต่ให้มีอารมณ์กรรมฐานเป็นอารมณ์ของใจอารมณ์เดียวอาจจะมีปีติมีความสุขความสงบอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้นก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกลัวเพราะเราต้องละอารมณ์ที่พอใจหยาบๆไปซะก่อนก็มีอารมณ์พอใจที่ละเอียดขึ้นก็คือความสงบเพื่อเป็นพื้นฐานที่จะพิจารณาให้เข้าใจถึงความไม่มีตัวไม่มีตัวเราของเราพอจิตสงบไม่สงบปัญญาก็ไม่เกิดปัญญาไม่มีวิมุตติก็ไม่เกิดขึ้นมาศีลไม่ดีสมาธิก็ไม่ตั้งมั่นให้เราถึงพร้อมด้วยทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาให้เรามันฝึกฝนอบรมอยู่อย่างนี้แหละแม้ว่าเราอยู่กับความวุ่นวายไปทำการงานแล้วออกจากบ้านกรรมฐานอย่าออกไปด้วยให้มีกรรมฐานไปด้วยให้มีสติไปด้วยให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำงานสองอย่างงานที่ประกอบเลี้ยงชีวิตทั้งโลกหาทรัพย์สินเงินทองมาเลี้ยงตัวเราเลี้ยงครอบครัวแล้วการงานภายในทางจิตนั่นคือความมีสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นเราต้องมียิ่งสติมีมากสมาธิมีปัญญาเข้ามาสติไม่มีความตั้งมั่นไม่มีปัญญามันก็ไม่เกิดจิตก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาสารพัดอย่างเมื่อไม่มีสติสมาธิปัญญาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้วุ่นวายฟุ้งซ่านมากเกินไปเราก็มาฝึกกันหนทางนี้เป็นหนทางอันประเสริฐเมื่อเรามีฉันทะมีความพอใจอันนี้แหละสิ่งที่สำคัญก็คือความภาคเพียรเรียนรู้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกว่าจะหาทรัพย์สินเงินทองได้ก็คงใช้เวลามากตั้งแต่เด็กเรียนหาวิชาความรู้กันตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษาทำงานแล้วก็ต้องปรับปรุงกันอยู่เรื่อยแต่ถ้าเรานั่นแหละปฏิบัติไม่นานเราก็อยากจะได้ความร่มเย็นของใจมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราทำไม่หยุดล่ะเราก็จะต้องพบกับธรรมะเห็นธรรมะมันเราเนี่ยขุดลงไปในพื้นแผ่นดินด้วยเครื่องมือเครื่องจักรบางแห่งก็แค่20 เมตร30 เมตรก็เจอน้ำแล้ว
ในบางแห่งก็จะเป็น100 เมตรหรือ200 เมตรนะถึงจะเจอน้ำก็ได้นะหรือก็อาจจะเป็นบุญบารมีอาจจะมีน้ำแล้วแต่บุญบารมียังไม่ถึงน้ำก็ไม่ได้แต่มาถึงแล้วพร้อมทุกอย่างเราก็ได้น้ำที่บริสุทธิ์มาการปฏิบัตินี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราทำความเพียรไม่หยุดเราต้องพบกับความสงบทั้งความเพียรนี้สำคัญแล้วอะไรที่มันทำให้ความเพียรของเราไม่เกิดนะก็คือความประมาทความเพลิดเพลินความเพียรไม่มีเพราะความเพลินความยินดีพอใจในโลกนี้แหละพอใจในเรื่องราวต่างๆยิ่งสมัยใหม่นี่เรามีเครื่องมือสื่อสารมีสมาร์ทโฟนมี Facebook มี Instagram แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างคนก็เข้าไปอยู่ในเครื่องมือสื่อสารอันนี้กันมากสติไปอยู่กับสิ่งนี้วันหนึ่งหลายชั่วโมงเรามาคิดว่าอันนี้เวลาที่เสียไปเราได้อะไรบ้างเราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยโดยเปล่าประโยชน์ไหมเรารู้นั่นรู้นี่รู้แล้วพ้นทุกข์ไหมแม้ควรจะไปอยู่นอกโลกไปถึงดวงจันทร์ดวงอังคารแต่ว่าตัวจิตใจไม่ได้พ้นทุกข์ไปหรอกไม่ได้พ้นทุกข์ไปด้วยพ้นทุกข์ต้องมีญาณก็คือมรรคญาณอันเป็นญาณวิเศษที่สุดไม่มีญาณไหนจะวิเศษที่สุดละเราจะไปค้นพบจักรวาลไหนถ้าเราไม่ได้เดินอยู่ในญาณมรรคญาณทางอันประเสริฐนี้เราไม่สามารถพ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเราโชคดีว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้แล้วก็วางหลักธรรมเอาไว้พระองค์เป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่ใหญ่ที่จำนวนมากมีผลไม้นานาชนิดทีเดียวพวกเราเพียงแต่เดินเข้าไปในสวนผลไม้นั้นก็ไปหยิบมารับประทานมันจะยากไหมกับท่านที่ต้องไปแสวงหาพันธุ์ผลไม้ต่างๆมาปลูกมาดูแลกว่าจะเติบจะโตนี่มันยากมากยากแค่นิดเดียวว่าท่านเอาชีวิตของท่านเกิดตายนับไม่ถ้วนนะแล้ววันนี้ชาตินี้พวกเราทำไมไม่มีความเพียรเราประสงค์จะเห็นธรรมะก็ต้องมีความเพียรตั้งใจอันนี้เป็นบาปละไปมีสติประคองจิตเอาไว้อันนี้เป็นบาปยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ให้เกิดจะไม่ให้เกิดขึ้นได้เราก็ลดละความเป็นเก็บตัวมีทานมีศีลมีภาวนาซึ่งอาตมาก็ว่าพวกเรามีอยู่แล้วเต็มหัวใจการให้ก็ดีเสียสละกันทุกสิ่งทุกอย่างตามกำลังเต็มหัวใจรักษาศีล 5 ศีล 8บางคนก็ฉันมื้อเดียวทานมื้อเดียวก็มีมองเป็นภาวนาแต่ทำไมจิตไม่สงบเพราะเรายังทำน้อยเกินไปสติของเรามันยังน้อยเกินไปไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องมาดูวันหนึ่งเราเสียเวลาไปกับอะไรมากเกินไปไหมสติเราขาดไปก็ให้มีนาฬิกาหรือโทรศัพท์เตือนไว้ทุกนาทีมาทุกนาทีมีเสียงดังปิ๊ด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 ก็สติเราอยู่ไหนเราทำอะไรอยู่เรามีสติอยู่ไหมจิตใจเราจดจ่อกับกรรมฐานไหมเราจะซื้อเครื่องมือในการนับกันเลยนะไปไหนก็ถือไปด้วยนับวิธีปิโสภควาทั้งสัมมาสัมพุทโธจนถึงพุทโธภควาติวันหนึ่งอาจจะได้108 จบอาจจะถึง5 รอบก็ได้แรกๆก็คงยากลำบากบางคนก็ได้รอบเดียวพอแล้วนี่แสดงว่าไม่ต้องการบุญมากถ้าเราต้องการบุญมากก็สวดมากๆแล้วสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้ามากๆใจก็สงบจนกว่าว่าเรานึกคำว่าพุทโธคำเดียวนี่พุทโธจิตสงบวิติเกิดอิ่มใจนี่เราก็ไม่ต้องสวดมากละเพียงสวดคำเดียวก็ได้สงบแล้วเนี่ยมันท่านอนาถามิณกเศรษฐีได้ยินคำว่า
ระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วจะมาฉันบ้านเพื่อนของท่านท่านอิ่มใจแล้วได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้านะนี่เราสะสมไว้สิถ้าเราสะสมบุญบารมีไว้เราได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเราก็จะปีติเกิดฟังธรรมของท่านเราก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาทันทีหรือว่าถ้าบารมีถึงก็ชาตินี้เราจะเห็นคำว่าเห็นธรรมเห็นอะไรก็เห็นสิ่งที่เราหลงอยู่ว่าเป็นตัวเราของเราก็รู้ขึ้นมาว่าไม่ใช่เรายอมรับคือจิตยอมรับนับถือความเป็นธรรมดาว่าร่างกายนี้เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราอาศัยร่างกายนี้ชั่วคราวมันเป็นของยืมเข้ามานะเรายืมของเข้ามาถึงเวลาเขาก็มาทวงคืนไปเราก็ต้องคืนเข้าไปไม่เป็นหนี้กันเราก็ยืมร่างกายนี้คือธาตุสี่นี้ก็มาชั่วคราวยืมดินยืมน้ำไฟลมเข้ามาอยู่นี่แหละนั่งอยู่นี่ทั้งผู้เทศน์ผู้ฟังทั้งพระทั้งโยมก็หายใจเข้าหายใจออกก็ยืมลมหายใจที่มีอยู่ในโลกนี้มาแล้วเราก็ต้องเติมน้ำแล้วเราก็ต้องเติมธาตุดินเพื่อให้เกิดธาตุไฟเผาผลาญอาหารเราเลี้ยงร่างกายอยู่ได้เป็นวันๆนึงแหละแต่พิจารณาดูแล้วลมหายใจเห็นไหมขาดไปสัก5 นาทีร่างกายนี้ก็อยู่ไม่ได้นี่เรายืมเข้ามาอยู่เสมอเลยเมื่อเราเห็นว่าเป็นของยืมเราก็เห็นว่าไม่ใช่เราในที่สุดก็ต้องคืนไปก็ต้องแก่เจ็บไปตายไปเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของสังขารอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ยอมรับความจริงก็เห็นธรรมหรือเราเห็นสมมุตินั่นเองสิ่งที่ว่าเป็นเราถ้าแยกออกไปแล้วมันเป็นความว่างก็ไม่มีเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปไม่มีจริงๆแล้วธรรมะเป็นเราตัวสัญญาสังขารวิญญาณตาเห็นรูปแล้วรู้สึกเห็นสักครู่เดียวก็ดับไปแล้วมีแสงมีความสนใจมีรูปมีในตาที่มีประสาทที่ดีก็รู้สึกวิญญาณความเห็นเกิดขึ้นคนที่จักษุเสียความรู้สึกเห็นไม่เกิดแต่จิตก็รู้อยู่ว่าเราเนี่ยไม่เห็นไหมก็ยังมีเราที่เป็นคนไม่เห็นแต่เมื่อมองเห็นได้ก็เป็นเราที่มองเห็นได้แต่ถ้ามองเป็นธรรมะความรู้สึกที่เห็นที่รู้ไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราแต่ที่เราไม่เห็นนี่ก็ไม่ใช่เราเพราะว่าธาตุมันเสียไปทางทวารอื่นก็เหมือนกันนะทางจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันระบบจมูกก็เหมือนกันถ้าเรามีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บโควิดปัจจุบันนี้ก็ทำให้จมูกไม่ได้กลิ่นเพราะระบบประสาทของจมูกมันเสียไปแต่จิตก็รู้อยู่ว่าความรู้สึกได้กลิ่นไม่มีก็คือไม่ใช่เราถ้ามองนะถ้ารู้สึกรู้กลิ่นได้ก็ไม่ใช่เรานะอันนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ก็เข้าใจแล้วว่าไม่มีตัวไม่มีตนแท้จริงเราเลยเห็นธรรมไม่หลงไปถ้าคนเห็นว่ามีตัวตนก็คือคนไม่เห็นธรรมะคนหลงในตัวตนไปก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดแต่คนรู้นี่ว่าไม่มีตัวเราของเราทุกข์ก็ยังเกิดขึ้นเหมือนกันนะแต่มันน้อยลงไปเรื่อยๆอาจจะมาเกิดชาตินี้ก็ไม่มีชาติที่8แล้วนะขอตั้งใจปฏิบัติเถอะมันเกิดผลจริงๆนะปิติที่เราเคยได้จากความสงบวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะเป็นอัศจรรย์เป็นเดือนก็ได้เป็นหลายๆเดือนก็ได้นะมันอิ่มใจสุขใจในเรื่องของสติสมาธิยิ่งพิจารณารู้ว่ากายไม่ใช่เราแล้วใจมันว่างเขาเรียกว่าใจมันข้ามจากโลกนี้จะเข้าไปสู่โลกุตระเท้าข้างหนึ่งอยู่ทางโลกเท้าอีกข้างหนึ่งข้ามไปแล้วแต่ยังไปไม่ได้เพราะว่ายังละตัวตนความเห็นยังไม่หมดจิตก็กลับเข้ามาก็รู้แล้วว่าทำจิตให้สงบเถอะแล้วก็พิจารณากายนี่เป็นความว่างจิตมันก็หลุดพ้นจากอุปทานได้อีกทำอย่างนี้ทุกวันอาจจะเป็นเดือนหรือหลายเดือนก็ได้หรือผู้ที่บารมีเต็มแล้วอาจจะวันเดียวก็รู้แล้วเห็นเลยท่านพระศิวลีมหาเถระใช่ไหม
ท่านปลงผมที่จะบวชนั่นนะแค่ผมหล่นลงมาครั้งแรกท่านเห็นความเป็นอนิจจังแล้วเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่บารมีท่านเต็มเกิดจากการท่านฝึกฝนอบรมสร้างสมอบรมบารมีมาแล้วเกิดจากความเพียรที่ท่านทำมาแล้วละบาปบำเพ็ญบุญพยายามทำกุศลเหมือนพวกเราฝึกสมาธิกันเนี่ยเข้ากรรมฐานก็คือสะสมบุญขึ้นมาให้ถึงพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกจิตให้สงบเป็นบุญอย่างยิ่งมหาศาลทีเดียวศรัทธาเราเต็มเปี่ยมความเพียรเราพร้อมสมาธิตั้งมั่นเราก็ค้นคว้าพิจารณาใคร่ควรดูว่ามันใช่เราไหมเนาะทุกอย่างพระพุทธเจ้าบอกเป็นความว่างเนี่ยนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งนะเป็นความสุขยังไงนำมาเปรียบเทียบเป็นแบบสมมุติแล้วก่อนเป็นรูปธรรมถ้ามีเมืองหนึ่งนะเมืองหนึ่งนะอาจจะเป็นเมืองพิเศษสักหน่อยเมืองนี้เป็นเมืองที่เราไปอยู่ในเมืองนี้แล้วไม่มีใครแก่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายเมืองนี้ไม่มีใครโลภอยากจะได้ของใครเป็นของเราหรอกเมืองนี้คนที่เข้าไปอยู่เมืองนี้แล้วไม่มีความโกรธเลยและไม่มีความยึดถืออะไรเลยทุกคนใจสบายใจว่างสว่างร่างกายก็ละเอียดมากไม่มีความหิวไม่มีความกระหายไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีเมื่อยนะไม่มีละแล้วก็อยู่ได้นานไม่ต้องไปเปลี่ยนสภาวะด้วยไม่ต้องเปลี่ยนจากกลับมาไปสู่เมืองอื่นไปเกิดใหม่ไปเกิดพบไม่ดีเป็นไว้แต่เกิดบ้านที่อยู่นั้นก็สามารถจะเป็นบ้านแบบไหนก็ได้ก็อยู่สบายบ้านไม่ผุไม่พังไม่ต้องอาศัยความร้อนจากพระอาทิตย์เราก็อยู่ได้ไม่ต้องอาศัยแสงสว่างจากพระอาทิตย์ก็สว่างไสวไปหมดเลยนักปราชญ์ก็เปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นเมืองแก้วนะเป็นเมืองแก้วคือจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วจิตก็สว่างอยู่ในตัวเป็นเมืองแก้วกันหมดนั่นแหละมีแต่ความอิ่มเอิบมีแต่ความสุขมันเรามีความสุขเกิดจากสมาธิเราก็คิดว่าถ้าเรามีความสุขอย่างนี้แม้เราไปอยู่ในโลกอยู่ในสังคมที่วุ่นวายแต่ใจเราเยือกเย็นอารมณ์ทั้งหลายในโลกเข้ามาสู่ใจเราไม่ได้เรามีความสุขมากนั้นเราก็เห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายมันเกิดดับไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใจเราจะพ้นจากโลกนี้สมมติเหนือโลกก็เป็นโลกุตระเพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็เป็นเมืองของใจผู้ที่บริสุทธิ์นั่นเองเห็นไหมว่ามีความสุขขนาดไหนและคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของจิตถ้าจิตของเรามีความรู้สึกที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมีปิติสุขอิ่มใจอยู่เสมอเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมอยู่ในความวุ่นวายเราก็ไม่วุ่นวายอะไรเราก็อยู่ได้แต่อันนี้ก็อยู่ที่บุญบารมีต้องฝึกต้องหัดต้องปฏิบัติฝึกฝนอบรมจิตของเรานั่นแหละพวกเราก็สามารถเห็นเมืองนี้ได้สามารถไปอยู่ได้เพียงเมื่อมรรคคือศีลสมาธิปัญญารวมตัวกันเข้ามาก็จะเกิดความรู้ขึ้นเลยว่าสังขารไม่ใช่เราความรู้นี้ไม่ใช่ความนึกคิดปรุงแต่งไม่มีรู้ขึ้นมาเลยเนี่ยไม่ใช่เราจิตสว่างไสวขึ้นมาเห็นพระพุทธเจ้าชัดเจนในใจนี่พวกเราเป็นมนุษย์สามารถทำได้ฝึกได้อบรมจิตได้พัฒนาจิตได้เป็นอย่างดีเพราะศรัทธานี่จึงเป็นหัวหน้านำให้เรานั้นลงมือปฏิบัติภาวนาจนเกิดปัญญาขึ้นศรัทธาความเชื่อจึงกลายเป็นศรัทธาประกอบด้วยปัญญาที่มั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหวศรัทธาไม่หวั่นไหวก็คือพระโสดาบันผู้ที่เห็นธรรมต่อกระแสแห่งธรรมก็คือห่างไกลจากข้าศึกทั้งหลายที่จะมาเบียดเบียนเพราะเห็นแล้วว่าธรรมะนี้เป็นใหญ่ที่สุดทั้งจะมีความโลภก็อยู่ในขอบเขตมีความโกรธก็ไม่มีความพยาบาทมีความหลงแต่ก็หลงไม่ได้มากละเพราะเห็นแล้วว่าไม่มีตัวเราแต่อย่างความหลงที่ละเอียดก็ยังมีอยู่
แต่ว่าท่านก็ไม่ไปตกต่ำแล้วนะจิตไม่ตกต่ำแล้วซึ่งสมัยพุทธกาลฆราวาสปฏิบัติกันได้มากเป็นฆราวาสก็เป็นพระเหมือนพวกเรานี่แหละเป็นพระเหมือนกันนะพระกรรมฐานคำว่าพระกรรมฐานก็คือจิตใจที่ประเสริฐที่มีกรรมฐานเป็นอารมณ์ในขณะนี้เราก็เป็นพระกรรมฐานเหมือนกันแล้วเราก็อย่าไปทิ้งความเป็นพระนี้ความประเสริฐไปที่ไหนเราก็มีกรรมฐานไปกับเราด้วยนะทุกวันนี้เราเห็นไหมเราเดินออกจากบ้านทุกคนถ้าลืมโทรศัพท์เราไปไม่ได้ละเราต้องมีสมาร์ทโฟนไปจะติดต่อจะสื่อสารจะทำอะไรก็อยู่ในโทรศัพท์หมดออกจากบ้านไม่ได้ลืมขนาดไหนก็ต้องกลับไปเอาโทรศัพท์ซะก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีกรรมฐานดิลืมขนาดไหนก็คิดถึงขึ้นมาตั้งเวลาไว้เตือนสติว่ากรรมฐานของเราอยู่ไหนจับ GPS เอาไว้เลยกรรมฐานอยู่ที่ไหนหาไม่เจอแล้วต้องค้นคว้าหากรรมฐานก่อนนึกขึ้นมาเลยทันทีนะเมื่อเราเอาจิตใจจดจ่ออยู่อย่างนี้นะในการปฏิบัติภาวนาผลปัญญาก็เกิดขึ้นมาเรียกว่าเพราะในการปฏิบัติเห็นชัดถึงความไม่มีตัวเราของเราสมมติวิมุตติปรากฏขึ้นมาอย่างเด่นชัดขึ้นมาทีเดียวนี่ผลแห่งการปฏิบัติเป็นพระเกิดขึ้นมาแล้วในใจของเราเป็นพระจริงๆเป็นพระโดยวิมุตติหลุดพ้นเพราะเห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างก็ให้นักปฏิบัติตั้งใจศึกษาปฏิบัติกันนะวันนี้ก็คงเป็นวันที่8ก็จะต้องจบการอบรมกันในวันนี้แหละก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้เห็นธรรมะทุกท่านเจริญพรSo at this time, we have the opportunity to come listen to the Dhamma. We sit in meditation and we sit at ease in a relaxed way. We can put our right leg on top of our left or our left leg on top of our right. Either way is fine. And we start out spreading loving kindness to all beings, wishing that all beings in all directions may be well, may be happy. And we incline our minds to recollect the qualities of the Buddha. We recollect the great compassion of the Buddha, which had no limit, it was incomparable. And we can recollect if we were to praise the Buddha, it'd be like a little bird making sounds in the whole vast universe. So great are the qualities and good qualities of the Lord Buddha. And we can recollect the qualities of the Dhamma and Sangha, that the Dhamma is well expounded by the Buddha, and that the Sangha have practiced well all the way up until the present day, from the time of the Buddha, according to the Vinaya, the discipline that the Buddha taught. So now it's the time for us to train our minds to know and see the Dhamma. And even while listening to Dhamma, wisdom is able to arise. If our mind is peaceful, then even if we don't know the language being spoken, but we can understand the language of the heart. And in this way, the feeling of Dhamma can arise in the mind. For example, in the time of the Buddha, there was a frog who was able to receive the sounds of the Buddha as he taught the Dhamma. And this frog, while listening to the sounds of the Dhamma talk, was crushed by the walking stick of a cowherder who was walking there. And so the frog died, and upon death was reborn in a heavenly realm. So this is from listening or hearing the sound of Dhamma, and this is the light of Dhamma able to enter the heart of that frog. So we incline and pay homage to the Dhamma of the Buddha as we listen. And the Buddha taught, what is this vimutti, what is this freedom and liberation like? Is it something that lay people can realize?
And so the Buddha taught that all minds, all hearts who practice virtue, collectedness, and wisdom are able to know the Dhamma and see the Dhamma. All minds are capable of this. And we can ask, why is this? It's because the Dhamma is something that's open already. It's here and available already. Whether or not fully awakened Buddhas arise in the world or not, the Dhamma is here and open. And this Dhamma, we can think of it as cause and effect, or cause and result. For example, materiality, all material form, has a cause. And based on that cause, materiality arises. And with the cessation of those causes, then materiality ceases. And the same is true of Vedana, feeling, sanya, perception, sankhara, formations, and vijnana, sense consciousness. It's all the same. Based on causes, these phenomena arise. And with the cessation of those causes, these phenomena cease. Venerable Asajitera, one of the first awakened disciples of the Buddha, taught Venerable Sariputta, taught along these lines, according to what the Buddha taught, that all dhammas have a cause, and with the cessation of those causes, those dhammas cease. And in this context, the word dhammas means all things, all materiality and all mentality arise, stay for a little while, and pass away. And hearing this teaching, Venerable Sariputta was able to see clearly into the Dhamma. So we practice collectedness, practice samadhi, to bring up the energy and strength of the mind, to bring the mind to peace. Because if the mind isn't peaceful, isn't collected, then wisdom won't arise. And when wisdom does arise, then we see that this body, this physical form that we thought was me or mine, is actually not me, not mine. So then we can ask, well, in this case, who is it that practices, who practices the Dhamma? And we can say that it's this knowing element, this one who knows. And without practice, the one who knows is lost in delusion, lost in clinging to things as me and mine. So we train this knower, we train it to know things according to the way they are, to know clearly, to have the mind, the one who knows, know convention and know liberation, know samuti and know vimutti. And knowing samuti and vimutti clearly, convention and liberation, one can become free of clinging temporarily. And this temporary freedom, we can call it temporary Nibana. The mind feels cool, empty, at ease, and right view arises. One sees all things, all phenomena, as simply arising and passing away. One sees that all lives end in death. And we can look at the example or the simile of all of the buildings that we use, all of our dwellings, our houses, whether big or small. We see that in the same way as our minds, it's like all these houses are all on fire with aging, illness, and death. And we're in this house while it's on fire all around us. So given the situation, we see the fire coming for us and we try to escape. We do our best to escape from that house. This is seeing the drawbacks in one's situation, seeing that death is coming. So a practitioner of Dhamma who knows clearly will see things in this way, will see their situation as that of one who is in a burning house. And this is an analogy for us to consider. Old age, sickness, and death are very close. So even if we live another 50 years, we inevitably meet with old age, sickness, and death. So we can have the feeling in the mind or see clearly in the mind that really old age is very close, sickness is very close, death is very close. And we see that it's coming very close like this, and this makes the mind alert and wakeful and heedful. And we can say the mind is fearful, but it's not a fear of death,
It's a fear of not having sufficient time to practice and train the heart. So we see that this life is something uncertain and death is certain. So we train our minds, we practice the Dhamma, we practice giving, relinquishment and sacrifice. And these are foundational for our hearts. And these are qualities of a stream enterer when he's realized the first stage of awakening. And we have the virtue of one who desires or needs collectedness, needs samadhi. And this samadhi is for the purpose of overcoming suffering. It's not for use for other purposes. And the samadhi can lead us to become free of clinging temporarily. And doing this, one sees clearly. So we do the mental training, the bhavana, cultivate our minds, and we have effort. And if one is seen clearly in this way and had this kind of temporary liberation, then this effort can arise on its own. There's no need to control oneself or force oneself to do the practice. Effort just happens naturally. And also remember not to be too tense or tight in one's effort. One can look at the in and out breathing in a relaxed and easeful way. Just know the breath as it comes in, as it comes out, the breath as it arises and ceases, and have mindfulness in a relaxed and easeful way. If one is thinking a lot, then do a lot of chanting to bring the mind to peace. And this is, we can look at all the different kamatanas are for the sake of peace, whether repeating Bhutto, Bhutto, or chanting the praises of the Buddha, Itipiso, Bhagawa, or the recollecting the 32 parts of the body, the 10 asubha, or not beautiful kamatanas, being mindful of the movements of the body, such as doing chores, bathing, eating, cleaning one's teeth, doing various things. We just train ourselves to have mindfulness in the present moment. Even if we're planning of the future, having various thoughts that we need to have, then we practice to be aware in the present moment, to be mindful in the present as we do this, not to get lost in the past or the future, not to get lost in worry. Because we can see that this worry is not useful, it's not beneficial. Having mindfulness in the present moment is capable of fixing any problems or issues that arise in our lives. And we use wisdom to help the mind that clings. And another kammatthana we can use is contemplating the four elements or recollecting death. So these are all meditation objects for bringing the mind to peace and stillness. The mind may have a lot of thoughts in a given day, and out of these thoughts, there's a lot of unwholesome thoughts and not very many wholesome thoughts. But we practice to cut off these unwholesome thoughts, just like when we eat fish or beef or chicken or whatever it is, the bones, we throw them out and we just take the meat. So these unwholesome thoughts, we can just throw them out and we just use the wholesome thoughts. And we train to make our body and speech good and wholesome. We listen to the Dhamma, contemplate the Dhamma, have this firm intention and determination in our goal. And our goal is Nibana, having Nibana as the object of our mind. So we practice in this way, we train in this way. We train the mind not to be involved with all the things of the world, with any of the six senses. Just that, do just that. We have our meditation object and we bring our mind to oneness with that object. And then rapture, piti, and sukha, or bliss and ease, can arise deep in the mind. There's no need to doubt or be afraid. Just train to cut off the unwholesome, cultivate the wholesome. And initially one cuts off this coarse kind of liking or coarse greed. And then we continue to train our mind. And this is the foundation
to contemplate in order to understand the essence of not self, of not me-ness, not mine-ness. So if the mind doesn't have collectedness or peace, then wisdom doesn't arise, and then liberation does not arise. So we need giving, virtue, and mental cultivation. We can also say virtue, collectedness, and wisdom. So may we train in this way, even if our minds are busy and chaotic as we do our work, our livelihood. Bring your meditation object with you. Keep your kamatana with you. Bring mindfulness with you wherever you go. So we can see in this way that one actually has two types of work. One has the worldly work to gain money and take care of one's family and one's livelihood. And we also have the inner work of training in mindfulness and collectedness to bring our minds to a firm stability. So if we have a lot of mindfulness, then collectedness and wisdom are able to arise. If there's no mindfulness, then collectedness does not arise and wisdom does not arise as well. And this leads the mind to have many kinds of problems due to this lack of mindfulness, concentration, and wisdom. And this can even lead the mind to become depressed and anxious. So may you train in these wholesome qualities. May you have chanda, a wholesome desire, and may you enjoy this training. What is important is this effort to study and be firm in all of one's efforts. So we can see that ever since we were very young, we've studied through preschool, kindergarten, primary school, secondary school, up to university of various levels, whether a bachelor degree, master's degree, or PhD. And this was all training in order for one to get a job, get a livelihood. So we can look when we come to practice Dhamma, we practice Dhamma for not very long, and we already want the heart to be cool and peaceful. And so this is likely not possible. However, if we practice non-stop, if we just keep practicing, then we are capable of meeting with the Dhamma. It's like digging a well. In some places, after digging 20 or 30 meters, you can meet with water. And other places, you have to dig more deeply, and other places more shallowly. But either way, one keeps digging without ceasing. Because if one stops digging, then one won't meet with the water. So if sometimes the water is right there, but the one's parami is not sufficient yet, so one doesn't actually reach the water. But when the parami is ready, the spiritual accumulations, the spiritual virtues are ready, then one can reach the water and get the water. So in this Dhamma practice, it's the same. We have effort without ceasing, and then we are able to achieve peace. So this non-stop effort is something very crucial in one's Dhamma practice. So if one is heedless or lost in enjoyment of the things of this world, this is the cause for not having effort. For instance, nowadays, a lot of people have smartphones and this kind of technology. And there's Facebook and Instagram and all these various social media and various things that people look at. And when one does this, then the mind goes to the phone, goes to the technology, and mindfulness goes into this social media, into this phone as well. And this can add up to many hours, even in a single day. So we can really reflect and really ask ourselves, what do we gain from this? What do we get from this? Is there anything better that we could be doing with our time? Does this behavior, does this activity help us to overcome suffering? And we can see that the mind doesn't actually overcome suffering doing this activity. What the mind really needs to realize
genuine happiness and realize overcoming suffering is insight, is knowledge. And this, particularly the Magga Yana, the path knowledge, path insight. So whatever world, whatever universe one is in, there is no insight comparable, there is no insight greater than this path knowledge. So we have such a great fortune that we're able to meet with the teachings of the Buddha. We can compare it to the Buddha being the owner of a fruit orchard. We enter into the orchard and we want to eat a fruit. We want to pick a fruit to eat. We can ask, is that hard for us to do, to walk into the orchard and get a fruit to eat? However, one can look at the owner of the orchard. They had to pick the fruits to plant, get the seeds, then plant them, then fertilize and take care of them, and help the plants to grow into trees that are ready to fruit. So we can see that for the owner, this is actually a very difficult task. So we look at the Buddha, who was born and died so many countless times, more than one can count. And then one looks back at oneself and asks, well, in this case, why do we have no effort? Why aren't we putting forth effort in the practice? All the awakened disciples, all the Sangha who have seen the Dhamma, needed effort in their practice to cut off the unwholesome, to give rise to the wholesome, and to have all these four right efforts of whatever unskillfulness has arisen, to let go of that and to prevent the arising of unarisen unskillful qualities, and to give rise to skillful qualities, and to make skillful qualities already present prosper and grow even more. So I observed that you retreatants have a fullness of heart, have a full engagement, a wholeheartedness in this practice of giving, self-sacrifice, and observing virtues such as the 5 or 8 precepts, or even some individuals eating just 1 meal a day, and the practice of mental cultivation, of meditation. And still the mind may not yet be peaceful, but this is simply because we haven't done the practice enough yet. We haven't done it, just haven't done it enough yet. The mindfulness is too little and not continuous. So we can reflect in each given day, have we been wasting any time? One can use an alarm clock, such as the clock on one's phone, to make an alarm sound every 1 minute. And then every time that alarm goes off, every minute, we can ask at that time, what are we doing? Do we have mindfulness? Is the mind with the meditation object? We can also get a device to help us count mantra repetitions, meditation word repetitions, such as repetitions of the Itipiso chant or Bhutto. And we can chant this Itipiso even 108 times, even 108 times times 5 times, so over 500 times in a day. In the beginning, one may feel this is difficult, and even 108 repetitions, one feels like that's enough for 1 day. So that's someone who doesn't really, they don't want a lot of merit, they don't desire a lot of merit. But for someone who wants more merit, then they repeat the chant more. Or for some individuals, they may simply repeat Bhutto, Bhutto, and their mind feels very full, and the rapture and happiness arise in the mind. So this is the mind at peace already. So in this case, there's no need to chant a lot because the mind is already gathered at peace. For instance, Anathapindika, the foremost male lay supporter of the Buddha, had such fullness of heart, such joy of heart, when he simply heard the word Buddha, when he was at his relative's house and he heard that the Buddha was coming for a meal invitation.
he had such great rapture and happiness and fullness just upon hearing the word Buddha. So we can see that if we have past spiritual virtues, if we have parami, then just hearing the word Buddha, and we can already feel a great fullness and contentedness. And then a heart in such a state, listening to the Dhamma, is capable of seeing the Dhamma right there. So in this life, one is capable of seeing the Dhamma. One sees that one was lost in the sense of self, deluded in seeing things of self. And we see that all the things that we were lost in as self are actually not self. They're not me, not mine, not I. And then the mind sees that this is actually the normal state of nature, that it's actually natural for the body, that it's not me, it's not mine. It actually doesn't belong to oneself at all. This body is something we just borrow, and when the time comes, we return it. And seeing this, then we don't have to feel, or we don't feel indebted, because we realize it's just something we're borrowing and that we have to return. So we're just borrowing these four elements of earth, air, fire, and water temporarily. And so as we're listening to the Dhamma talk, we're breathing in and out. This is borrowing the air of the world. The air of the world we just borrow temporarily and then give it back. And the same with the water we drink, we're just borrowing it. And same with the earth element that we take in as food, which then also gives rise to the fire element. We are just borrowing these things and then we return them. We can see that if the breath, if we have no air, if we don't borrow air just for 5 minutes, then the body dies right then and there. So we're actually borrowing these elements all the time. And we see that that which is borrowed is not self, is not me or mine. And we see that old age, sickness, and death are natural and normal conditions of the world. It's normal for conditioned formations to be this way. And seeing this truth is seeing the Dhamma, the truth of the way things are. One sees it all as convention, see that all of it is empty, that really there's nothing there. We don't actually have anything there. The same with Vedana, or pleasant, unpleasant, and neutral feeling. It arises, stays for a little bit, and passes away. So it really isn't there at all. It doesn't actually exist. So why do we take it to be a self? We can look at the eye contacting a form in the same way. The experience of visual contact arises, stays for a little while, and passes away. With the conditions of light, a visual object, and the eye organ, and then eye consciousness arises. This consciousness that knows the sense object of a visual form. And if the mind sees that we're not perceiving visual form, the mind realizes that we're not seeing. This is the mind seeing sense consciousness as absent, seeing it as impermanent, something that arises, stays for a little while, and passes away. Or then we do see a visual form, and sense consciousness, eye consciousness does arise. So again, one sees that it's something that comes and goes, arises, stays for a little while, and passes away. So we see this as Dhamma. So normally one feels that it is oneself who sees, it is a me who sees, but really it's not a me or a mine, it's not self. And then also this not seeing, this not perceiving of visual forms, in the instance of the non-arising of sense consciousness, this is also not me, not mine, not a self. And this is the same for all the senses, for all ear objects, nose objects, tongue objects, body objects, and mind objects. For instance, one can look at the nose. In the time of COVID, one of the symptoms of COVID can be not perceiving smells, not having smells.
because the sense organ is damaged. However, the citta, the mind, knows that there is no smell, knows that knows consciousness is not arising. And so one sees that this that this sense contact, sense consciousness, a sense object, it's all not self, not a me, not a mine. And similarly, when sense consciousness does arise and one does know a smell, it's also not a self, not a me or a mine. It's just nature arising and passing away. In truth, there's no self, no me or mine to be found there. This is seeing the Dhamma. This is not getting lost in the self. And if one does see all this sense activity as me and mine, this is a cause for suffering to arise. And as one continues to practice and one sees more and more clearly, then this dukkha, this suffering, decreases gradually. And one can see the Dhamma to the point where there's no 8th lifetime, one at most has 7 more lifetimes. So may you have effort in your Dhamma practice and have faith that this Dhamma practice gets real results, because the practice does get real results. And we experience, as the mind is gradually more trained in the Dhamma, this rapture and happiness can arise very strongly in the mind, even for a whole day and night, even for a whole month, or even many months continuously. One can experience a great rapture and happiness. And this is a great miracle of Dhamma. This is the mind transcending this world, overcoming this world, and going to the other world. And at the beginning, one has one leg, one foot in this world, and one foot in the other world. And one can ask, well, why aren't we just going to the other world straight away? And why can't we let go of this? And the answer is that we still have a sense of self. So continue to contemplate the body as empty. Do this every day. In the course of even 1 month or many months, then one's parami becomes full. And then one day, one sees the Dhamma clearly, and one reaches the point where one's able to see the truth with clarity. One can look at the story of Venerable Siwali Thera from the time of the Buddha, when he went to ordain as a young person. As he was having his hair shaved, as he contemplated while having his head shaved, he was able to realize the first stage of stream entry, and then the stage of once returning, and then the stage of non-returning, and then still while having his head shaved, realize the stage of arahant, full enlightenment. And this is because his parami, his spiritual virtues, were full from past development and past lives. He had done the effort required in the past already. So he was able to cut off that which is unwholesome, and he did the wholesome in the past already. So that we can compare this to ourselves on this retreat. This retreat, what we're doing, is a very big merit. It's a great merit for us, a great goodness. Training our minds in peacefulness is truly a great merit. We bring our faith to be full. We have effort. We bring our minds to be collected and firm. And we contemplate, is this really me? Is this really mine? And we know that the Buddha taught that all phenomena are empty, and that Nibana is the best happiness. And we may ask, well, why is Nibana the best happiness? Why is it the supreme happiness, the supreme bliss? And let us compare it to material analogy, a material Dhamma, a Rupa Dhamma. We can say that there's a place, there's a city, a very special city, and in this city there's no old age, there's no sickness, there's no death,
There's no greed or theft. Anyone who enters this city doesn't experience any anger or aversion. All the beings there have no clinging, no attachment. All beings there have minds very much at ease and relaxed. And in this city, the beings have bodies that are very subtle, with no hunger, no pain, no soreness, no illness. And one can be there for a long time. There's no need to change one's location or go anywhere else. There's no need to go be born anywhere else. And one's dwelling, one's house there, can be any type of house that one wants. One can be at ease and relaxed, and there's no need to have the heat of the sun because and the light of the sun, because everything is bright and self-luminous all the time, as if the sun was shining bright at all times. And we can say that this is like a crystal city. This is the mind that is pure, the mind that is free. And so we can compare this to this fullness and happiness of heart, like the happiness of samadhi. So we have this happiness of samadhi, and we can see that even if we enter into a chaotic and busy society, then these moods and sense impressions from the outer environment, the chaotic environment, aren't capable of entering the heart. The sense objects and moods arise and pass away, and one knows that one shouldn't cling to them. This is the way to overcome this world, to transcend this world, and enter into this city, which we can also call the pure mind. So one continues to train the mind and let go of all attachment and clinging. And one can see that the mind, with rapture and happiness, anywhere it goes, it won't have suffering. It can go to a chaotic place, a busy place, and the mind won't be chaotic and busy along with the environment. And this is up to one's spiritual development, up to one's parami. One must practice and train the mind to be able to see this crystal city. It's a place that we're able to go. We can be there through this knowing arising that all conditioned formations are not me, not mine. So we train in this way, and it's not a thought that conditioned formations are not me and mine. It's a knowing that's capable of making the mind bright, clear, and radiant. This is seeing the Buddha clearly in the heart. This is something that humans are capable of doing. Humans are capable of training in this, practicing this, and able to do this well, and can achieve this. This is practicing Dhamma to give rise to wisdom. So this faith arises from wisdom as well. And a faith that's stable and firm is a characteristic of one who has realized the stage of stream entry of Sotapanna, one who's seen the Dhamma. And this is a state that doesn't change. One sees that the Dhamma is the supreme in the world. One who has realized this may have anger, but they won't have the wish to harm. They may have greed, but it won't be coarse. They'll have some delusion, but it'll be a subtle delusion. And the mind of a stream enterer won't fall very far. And this is something that lay people are capable of realizing as well. And this is, and one who is this way has a heart that is holy. We can say a heart that is a monastic. So we can say that we are all Kamatana monastics, or pra in Thai, which can mean holy and also means monastic. So we have these kamatanas in our hearts, and this makes all of our hearts holy.
So don't throw this away. Don't throw away one's inner monastic, but keep it in your heart. For instance, if you forget your phone when you leave your house, then you go back to get it, because all of one's communication and all these various things are all in one's smartphone these days. So we feel the feelings that we have to go back and get our phone. So our kammatthana should be the same. Whenever we forget the kammatthana, we seek to remember it, and we bring it everywhere with us. If we forget it, then we go get it back. Just like having a GPS, we seek to find the kammatthana using our inner GPS to recollect our meditation object. So train your mind to recollect in this way. Then the fruit of wisdom can arise. One can see clearly into the nature of ownerlessness, that nothing is a self. We see convention and liberation. This is the fruit of Dhamma practice. This is the inner monastic, the inner holy one arising in our minds. So one sees the fruit of practice, that all phenomena are by nature empty, that really there's nothing there. So for all of us Dhamma practitioners, may we be firm in this, may we be intent in our practice. This is the 8th day of our retreat where we've been practicing together. So I wish, may you all be well, may you all be strong and healthy, may you be well, may you grow in blessings, may you see and prosper in Dhamma.